Komandu PNTL Munisípiu Manatuto distribui kareta ba eskuadra haat, hodi hala'o atividade operasionál. Segunda-feira semana ne'e, Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Manatuto, entrega kareta ba eskuadra haat, kompostu hosi Laclo, Laclubar, Lalean no Soibada. Komandante PNTL Munisípiu Manatuto, Superintendente João da Costa, husu ba eskuadra sira atu uza veíkulus refere ho responsabilidade ba nesesidade servisu, hodi garantia seguransa ba públiku. Orientasaun husi Komandu Jerál ba Polísia Nasionál Timor-Leste, ba 13 komandante munisípiu, atu responsabilidade transporte hirak ne'ebé maka ita simu, kareta ne'e, kareta operasionál ba eskuadra atu nune'e hala'o atividade operasionál. La'ós kareta jabatan. Wainhira hala'o servisu, kondutór ne'ebé maka nomeia tiha ona, ba tuir kursu semana ida iha Dili, nia mak sei lori kareta ne'e durante hala'o atividade. La iha tan kondutór ida atu troka fali nia, la iha. Komandante PNTL Eskuadra Laclo, Asistente Inspetór Miguel Faria hateten, ho veíkulu ne'ebé iha, bele apoiu no fasilita ona servisu operasionál Komandu Eskuadra nian, hodi halo atendimentu to'o iha área remota sira. O veíkulu ne'ebé mak Estadu fornese mai instituisaun da PNTL, entrega ba ami eskuadra, ne'e la'ós kareta jabatan, ne'e kareta operasionál, ne'ebé atu bele fasilita servisus da eskuadra nian ba iha áreas remotas. Tanba, durante ida-ne'e, ami utiliza ami-nia meius rasik, hodi ba iha áreas remotas, ami sente katak priviléjiu boot ida ba ami, ne'ebé bele hatutan ona ami-nia ain, i bele lori ami ba to'o áreas remotas, tantu loron ka kalan, atu atende ba nesesidade povu. Ida-ne'e mak importánsia ba. Entretantu, iha tinan 2022, Komandu PNTL Munisípiu Manatuto hetan ona apoiu kareta neen, kompostu hosi seksaun VPU kareta ida, tránzitu rodoviáriu kareta ida, inklui kareta haat ba komandu eskuadra sira. Hosi Manatuto, França Costa Ximenes ba RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.